Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu ke mau fanongo ai ki he leʻo fai fakamoʻui ʻo e ʻAfiona ʻi hono fakaongo mai he Tohi Tapu. Mau kole ke ke afeitaulalo kae fakamolū ange muʻa homau loto maka, pea tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai. Lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke lava ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto. Ka mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa fakahoko atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni e lotu Tohi Tapu, ʻa ia ko e lotu fakahinohino mei he Tohi Tapu. ʻA e meʻa ke tau tui ki ai mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki. He ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē, houʻeiki mo e kāinga ʻoku tau fakafelongoaki ʻi he polokalama ni. Fakatauange ʻoku tokamālie e tapu kotoa pē ʻo e moʻui ʻoku mou meʻa mei ai. Pea neongo pe ko e hā e tūkunga ʻo e moʻui, ʻoku tautolu maʻu ai pē ha fakafetaʻi. Koeʻuhi he ʻoku ngāue hotau ʻOtua, tautautefito kiate kitautolu ʻoku tui. ʻOku ngāue hotau ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē, ʻa e lelei mo e kovi. Koeʻuhi ke fai ai hono fakakoloa, pea mo hono liliu ʻetau moʻui ke tau ʻāsili hoko kia Kalaisi. Tau fononga mai foki eni he tohi Ngāue, pea ʻoku tau aʻu mai eni ʻi heʻetau fononga he tohi Ngāue ki he Ngāue vahe 8, pea te tau kamata atu ai he uike ni ʻi he veesi 1 ki he 8, pea tau hokohoko pē, tau feinga foki ke malangaʻi e tohi Ngāue kotoa e taʻu ni, koeʻuhi ke fakahinohino ai kitautolu ki he anga fai ʻo e tōʻonga moʻui ʻa e siasi mo hono ngaahi nāunau kehekehe. Pea te tau sio ʻi he ʻaho ni ki he nāunau, ko e nāunau pau ia ʻo e siasi. ʻA e meʻa ko e fakatanga. Tau fononga mai pē, naʻa tau fononga mai ʻo fakatangaʻi e kau ʻaposetolo, haʻu he vahe 3, vahe 4, vahe 5. Tau aʻu mai ki he vahe 7, naʻa tau sio ki ai he uike kuo ʻosi, ko hono tolomakaʻi ia ʻo Sitiveni, ko e ʻuluaki māʻata ia ʻa e siasi. ʻI he hoko atu ko eni, mahino naʻe tupu ai ha fuʻu fakatanga lahi ʻaupito ʻaupito ki he siasi. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ilifia e siasi ʻi he ʻaho ni hono fakatangaʻi. ʻOku fanongo ʻi he ongoongo mo e ngaahi niusi, kuo tali ʻe he siasi fakametotisi ʻo ʻAmelika, ʻa e United Methodist Church, ko e tokolahi ʻetau kau faifekau Tonga ʻoku ʻi ai, kuo nau tali ʻe nautolu ʻa e fakasōtoma ke hoko ko e tokāteline ʻa e siasi. ʻA ia, ko e ʻuhinga pē ʻoku tali ai ʻe he ngaahi siasi fakametotisi e fakasōtoma, nau ilifia ki hono fakatangaʻi nautolu, nau foʻi. Foʻi e siasi hono fakatangaʻi nautolu. Nau tukuange nautolu e nima ʻo Sētane. ʻA ia ko e fakatanga, ko e nima ia ʻo Sētane ʻoku ala ki he siasi. Pea ko ʻenau tukuange ko ē nautolu ko ē ke hū mai e ngaahi tokāteline taʻefakatohitapu ko eni ki he siasi, nau tukuange ai e nima ʻo Sētane ke ala mai ia ko e nima ia ʻoku ngāue mo hono mafai ʻi he loto siasi, ko e meʻa pango. Tokolahi taha hotau kakai Tonga mo hotau kau faifekau Tonga, nau nofo ai koeʻuhi he ʻoku maʻu ai ʻenau moʻui, maʻu ai e fanga kiʻi monūʻia, pea mo e ngaahi meʻa pehē, ʻoku ʻikai ke nau lava ke nau tuʻu ʻo tekeʻi. Hangē ko e meʻa ko ē naʻa tau vakai ki ai, ʻi he Ngāue vahe 8 veesi 1, naʻe fai ʻe he ʻOtua, ne nima ʻaki ʻa Sētane ke fakatangaʻi e siasi. ʻA ia ko e vahe 8 veesi 1 ki he 8, ko e foʻi poini ʻe tolu, fakakaukau lalahi ʻe tolu ko eni ʻoku ou fakaʻamu ke tuku mai, ko e ngaahi nāunau eni ʻo e siasi. Ko e ʻuluaki, ʻoku mālohi maʻu pē ʻa e ala e mafai ʻo Sētane ki he siasi ke veteki ia, kae hoko ai hono fakamaʻumaʻuluta ʻe he ʻOtua ia ʻa hono siasi. Mālohi maʻu pē ala ʻa Sētane ki he siasi ke veteki. Ka ʻoku hoko ʻi he ala mālohi ʻa Sētane ke veteki e siasi, ke fakamaʻumaʻuluta ai ʻe he ʻOtua e siasi. Ko e ʻuhinga eni fakamaʻumaʻuluta, ʻo ka tuʻu maʻu e siasi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻIo mo ʻene veteki e ʻOtua ia pea te ne tāmateʻi ʻe ia ʻa e ngaahi siasi ko eni kuo tukuange ʻe nautolu ʻa Sētane ke hū mai ʻo fokotuʻu hono taloni ʻiate kinautolu. Manatu ki he talanoa ko ē ʻa e tohi Fakahā ki he siasi ko ē ʻi Peakamosi, naʻe tuʻu ai e taloni ʻo Sētane ai. ʻIkai ke ʻilo pe naʻe tuʻu he kolo, pe ko e tuʻu he loto siasi. Ka ko e meʻa kuo hoko ʻi he ʻaho ni hono tukuange fakasōtoma mo e ngaahi ʻulungaanga. Ko hono moʻoni ko ʻene hū mai ko ē e fakasōtoma, ko e hangē ko e hū mai e kāmeli. Hū mai ia mo e feʻauaki, hū mai ia pea mo e ngaahi fua kotoa e kakano, hū mai ia mo e konā he uaine. Te u sio ki he kau faifekau ko ē ʻAmelika, faifekau Tonga ʻAmelika, nau pōlepole, nau kau faifekau Metotisi, nau tuʻu mo e sioki pia, mo e uaine, nau inu, nau inu mo nau siasi. Sio, ʻoku hū mai maʻu pē, ʻa ia ko e ʻuhinga meʻa ʻoku tau lea ai ke taʻofi e ngaahi meʻa ni. He ʻoku hū mai maʻu pē ʻa Sētane ia ʻo haʻu kātoa ai mo ʻene fuʻu konga kau, tuku mai he loto siasi. Pea ko hono mahuʻinga ia, kapau ʻoku ke fanongo mai ʻoku ke nofo he ngaahi siasi fakametotisi ko eni tali e fakasōtoma, tuʻu koe ʻo hū ki tuʻa. Koeʻuhi ʻikai te ke hao koe hoʻo nofo he loto siasi ko ia, he ʻoku ʻuliʻi ai mo koe neongo hoʻo taʻetui ʻau ki he meʻa ko eni. Tuʻu koe ʻo hū ki he kakai ko ē, ʻoku tokolahi pē kakai ʻo e ʻOtua ʻi he toe ngaahi siasi faka-ʻIngilani ko ē. ʻOku lahi pē ngaahi siasi ʻātakai ko ē naʻa ku nofo ai pe ko ʻAmelika, pe ko Nuʻusila, pe ko ʻAositelēlia. ʻOku lahi pē ngaahi siasi ai ʻoku ʻikai ke nau tali ʻenautolu e fakasōtoma pea ʻoku tupu e moʻui e kakai laumālie. Kae kehe, mālohi mafai ʻo Sētane ke veteki. Kae hanga he ʻOtua ʻo fakamaʻumaʻuluta ia. ʻO anga fēfē? Fanongo koloa pē ko e veesi ʻuluaki pē ki he 3 ʻo Ngāue vahe 8. Pea ko Saula, naʻa ne fakavaʻevaʻe hono fakapoongi. Pea ko e ʻaho ko ia, naʻe hoko ai ha fuʻu fakatanga ki he siasi naʻe ʻi Selusalema. Pea naʻe movetevete kotoa pē ki he ngaahi feituʻu ʻo Siutea mo Samēlia, ko e kau ʻaposetolo pē naʻe ʻikai. Pea naʻe fai e potu ʻo Sitīveni ʻe ha tuʻunga mātuʻa lotu moʻoni. Pea nau fai ʻiate ia ha fuʻu tangi fetuki. Pea ko Saula, naʻa ne haveʻi ʻa e siasi, heʻene fehūfaki ʻi he ngaahi tuʻu fale, mo ne fetoho ʻa e tangata mo e fefine fakatouʻosi, ʻo fakahū ki he pilīsone. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e hili eni ko e pekia ko ē ʻa Sitīveni, mei he vahe 7. Pea ʻasi hake leva e taki ʻo e kau fakatanga lotu ko e tangata ko Saula. Te tau toki sio pē ki ai, ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he tangata ko eni. Fakavaʻevaʻe. ʻA ia ko hono ʻuhinga, naʻe vaʻe ki hē, vaʻe ki hē. Ko hono ʻuhinga e fakavaʻevaʻe. Vaʻe ki hē, vaʻe ki hē. Ka ʻi ai ha feituʻu te ne ʻilo ke ne fakapoongi ai ʻa e kau Kalisitiane mo toho ai kinautolu, mo fakatangaʻi ai kinautolu. Naʻa ne fai, he naʻe pehē ʻe Paula heʻene ngaahi talaloto ko ē ʻosi ʻene liliu, ko e konga ʻene mateaki e lotu ʻene ngaahi kui, naʻa ne fakatangaʻi e siasi ʻo e ʻOtua. Kae kehe, talamai ko e ʻaho naʻe hoko naʻe lele fuʻu fakatanga e siasi ʻi Selusalema, manatu ko e siasi tuʻunga ko eni ʻoku ʻi he toko 30,000 tupu. Tokolahi e tupu ko ē e siasi naʻa tau sio ki ai, he hokohoko ko ē e tupu e siasi fakatokolahi. Haʻu he vahe 2, vahe 3, vahe 5, haʻu ai, mahino kiate kitautolu ia. Tupu tokolahi e siasi pea ʻoku ʻikai ke kei lava he kau maʻu mafai fakalotu ʻo haʻa Siu ke tukunoaʻi pē kinautolu. Pea talamai naʻe movetevete e siasi. Tau fehuʻi kiate kitautolu, ko e hā hono ʻuhinga naʻe movetevete ai e siasi? ʻA ia ko hono ʻuhinga naʻa nau ʻalu. Naʻa nau veteki kinautolu, nau mavahe ʻo ʻalu mei Selusalema. ʻOku ou tui ko e meʻa naʻa nau tui ki he folofola ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke nau hola ko e ka nau ilifia. Naʻa nau ʻalu koeʻuhi ko ʻenau tui he folofola ʻa Sīsū ʻia Mātiu, vahe 10 veesi 22 ki he 23, ne pehē, pea te mou hoko ko e fehiʻanekina ʻe he kakai kotoa pē, koeʻuhi ko hoku hingoa. Ko e meʻa kuo hoko, fehiʻanekina kinautolu ʻe he kakai kotoa pē, koeʻuhi ko e huafa ʻo Sīsū. Ko ia, ka ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ikuʻanga, ko e tokotaha ko ia ʻe moʻui. Pea ka nau ka fakatangaʻi kimoutolu he kolo ko ē, mou hola ki he kolo ko ē. He ko au ē ʻoku ou tala atu, ʻe teʻeki te mou ʻosiki e ngaahi kolo ʻo ʻIsileli, kuo haʻu e Fānautama ʻa Tangata. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mātiu vahe 10 veesi 22 ki he 23. ʻA ia, kuo ʻosi tala tōmuʻa ʻe he ʻEiki, ʻe fehiʻanekina, ʻe fakatangaʻi kinautolu, ka ʻo ka fakatangaʻi kinautolu, pea nau hola. Hola ki he kolo ko ē, pea fakatangaʻi kinautolu ai, hola ki he kolo ko ē. ʻA ia, fakanatula pē kiate kinautolu heʻenau muimui ki he folofola ʻa honau ʻEiki, ko e konga eni ʻenau kītaki ke aʻu ki he ngataʻanga. ʻIkai ke nau liʻaki e lotu. ʻIkai ke nau tafoki ki he taʻelotu. Hangē ko e meʻa ko ē ko e ʻahiʻahi lahi foki ʻe niʻihi ko e tohi Hepelū, naʻa nau kamata ke nau fakakaukau ke nau toe foki ki he taʻelotu. ʻA ia ko e lau foki ʻa Paula ko ē ke nau foki ki he lotu faka-Siu, ko e foki tofu pē ia ki he taʻelotu. Kae kehe, pea talamai leva ko e kau ʻaposetolo pē naʻe ʻikai te nau ʻalu. Tau fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻalu ai e kau ʻaposetolo? Ko nautolu naʻe fekau ke nau ō ki māmani, talaki ko e kosipeli, ngaohi e kakai kotoa pē ko e kau ako, papitaiso kinautolu, huafa e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie, pea akoʻi kinautolu ke nau tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke nau ʻalu ai? Taimi ʻoku tau lau lelei ai ko e tohi Ngāue, mahino kiate kitautolu, naʻe ʻuhinga ʻenau nofo, ko e ʻikai te nau manavahē. Ke nau fakahā pē nautolu, ʻa e ʻikai te nau manavahē. Naʻe hola e kakai ko ē, ko e ʻikai ke nau manavahē. Sio, meʻa tatau pē. Nofo e niʻihi ko ē, ko e ʻikai ke nau manavahē. Fanongo ko e lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ʻoku fai ʻi he siasi ko Filipai. ʻO ne pehē, kehekeha, ʻa ia ko e siasi foki ko eni naʻe fakatangaʻi. Kehekeha ʻoku mou tuʻu maʻu ʻo laumālie taha, ʻo mou loto uouongataha pē he fakafisifitaʻa maʻa e lotu fakakosipeli, pea ʻoku ʻikai te mou ilifia ʻi ha meʻa ʻe taha ʻoku fai ʻe homou ngaahi fili. He ko e tōʻonga ko ia, ko e fakaʻilonga malaʻia kiate kinautolu, ka ko e fakaʻilonga ia homou fakamoʻui, pea ko e fakaʻilonga foki mei he ʻOtua. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua. Filipai vahe 1 veesi 27 mo e 28. Naʻa nau tuʻu maʻu e kau ʻaposetolo, naʻa nau uouangataha, naʻa nau fakahā ko ʻenau fakafitefitaʻa ʻi he lotu fakakosipeli, nau loto taha, ʻikai te nau ilifia, nau meʻa taha, he fai mo honau ngaahi fili. Ko e tōʻonga ko ia, fakaʻilonga ai ko e mala, ʻoku fakamalaʻia e kakai ʻoku nau fakatangaʻi e siasi. Pea mou sio ko hono tukuange ko ē e fakakaukau e kakai fakatanga, ko hono tali fakasōtoma mo e ngaahi ʻulungaanga taʻefakaʻotua pehē ki he loto siasi, ʻoku hū mai e fakamalaʻia ki he loto siasi. Pea malaʻia ai mo e kakai ʻoku nau nofo ai, pehē pē tokua ʻoku nau nofo ka ʻoku ʻikai ke nau tui ki he fakamalaʻia fakasōtoma, ʻikai. ʻOku mou kau mo kimoutolu ʻi he fakamalaʻiaʻi, ʻi hoʻomou nofo ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ko ē. Sio ka ko e ʻuhinga ē. Naʻe hola e kakai ko ē, veteki e kakai ko ē, ko ʻenau ʻalu, ko ʻenau kītaki ia naʻa nau ʻalu. Nofo e kakai kau ʻaposetolo, ko ʻenau kītaki ia, ko ʻenau pehē ke fakahā, ko ʻenau fakafitefitaʻa he lotu fakakosipeli, ʻikai te nau ilifia ko ʻenau ngaahi sino. Pea ko hono moʻoni, naʻa nau hanga leva ai ʻo fokotuʻu ʻa e siasi ko ē ʻi Selusalema, ko e senitā pe ko e tumuʻaki ia ʻo e ngāue fakakosipeli. Kamata meʻa kotoa pē ʻi Selusalema. Manatuʻi ko e folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻe ʻalu mei Selusalema e kosipeli. Pea ko ia, ko e kosipeli ʻe tumuʻaki ki Selusalema, ko e kolo ia ʻo e ʻOtua. Manatuʻi ko e kolo pē taha naʻe hanga he ʻOtua tāpuakiʻi pea ne ʻafio ai. Taimi ko ē naʻe langa ai ko ē ʻe Solomone e temipale, naʻe folofola e ʻOtua, te u ʻai hoku huafa, te u nofo, te u ʻafio he fale ko eni. Taimi ko ē naʻe tuʻu ai ko ē ke fakaʻauha ko ē kau Pāpilone e fale, talamai ʻe ʻIsikeli, naʻe hanga he ʻOtua ʻai ke sio ki he vīsone, ʻa e hāʻele mai ʻa e taloni ko ē ʻOtua ko ē naʻe tuʻu he loto fale. Hāʻele mai ki tuʻa tuʻu ai, sio, hāʻele ʻalu tuʻu he funga moʻunga ʻŌlive tuʻu ai ʻo toe mamata mai ki he fale. Hangē naʻe faingataʻa ki he ʻOtua ke ne tukuange e fale naʻa ne pehē ke ʻafio ai he lotolotonga hono kakai. Pea hāʻele pē ʻOtua ia ʻalu ia, tapu mo ia. Hāʻele ia ki Pāpilone ʻo nofo he lotolotonga hono kakai, ke hoko ko e potu tapu e siʻi kakai ko ē naʻe ʻave pōpula ki Pāpilone. Kae kehe, ko e meʻa naʻe hoko, naʻe nofo e kau ʻaposetolo ʻo fakamaʻumaʻuluta e siasi ʻo Selusalema. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, ko e ʻalu ko ē ʻa Paula ko ē mo Panepasa heʻena ngaahi fononga fakamisinale, naʻa na foki mai, talanoa ki ai Ngāue vahe 15 veesi 4, naʻa na hoko atu ki Selusalema, naʻe tali lelei kinaua he siasi, mo e kau ʻaposetolo, mo e kau faifekau, pea fakamatala foki ʻe kinaua e ngaahi fuʻu meʻa kuo fai he ʻEiki heʻene kau mo kinaua. Naʻe pehē pē mo e ʻalu ko ē ʻa Paula heʻene fononga hono ua, fononga hono tolu ko ē heʻene fononga fakamisinale, naʻa ne tānaki e ngaahi ʻofa ki he kau masiva ko ē ʻi he siasi ʻi Selusalema, pea naʻa ne foki mai, ne talanoa ki ai heʻene tohi Loma, naʻe tānaki mei he ngaahi siasi ko ē ʻo ʻAkeia, ngaahi siasi ʻo Masitōnia, Filipai, Tesalonaika, Pelea, Kolinitō, Senikelea mo ʻAtenisi, naʻa ne tānaki mei he ngaahi siasi ko ia ʻa e ʻofa ʻo ʻalu mo ia ki he siasi ʻi Selusalema, ʻa ia naʻe fakamaʻumaʻuluta e tuʻu ʻa e siasi ia he fuʻu fakatanga ko ē naʻe fai he ʻaposetolo ko Paula. Pea ko e meʻa taha naʻa tau sio ʻilo heni, ʻa e talamai ko ē naʻe tangi fetuki e niʻihi ʻi he pekia ʻa Sitiveni. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke mahino, kuo pau ke tau tengihia ʻetau kau pekia, neongo ʻetau kau pekia ko e kau Kalisitiane, nau ʻalu hangē ko Sitiveni. Tangata naʻe ʻosi mahino pē ia, naʻe mamata ia ki he ʻOtua, naʻe mamata ia ki he ʻAlo, tuʻu he toʻomataʻu ʻo e Tamai, pea naʻe lotu ke fakamolemoleʻi hono ngaahi fili, pea pekia. ʻOsi mahino pē kiate kitautolu ʻe ʻalu ia ki he moʻui taʻengata, ʻalu ia ki hēvani. Ka ʻoku tau tengihia pē. ʻOku ou sio ki he kakai ʻaho ni, kakai lotu, kuo nau nofo fakafiefia tokua he mate. ʻOua. Talamai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Tesalonaika vahe 4 veesi 13, ko e meʻa ki he kakai kuo mohe. ʻA ia, ko hono ʻuhinga eni ʻoku tau tengihia, nau siʻi mohe pē. Ko ia ʻe ʻaho hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi ʻo fafangu kinautolu fakatoetuʻu, he toetuʻu lahi, ʻa ia ko e ʻe hāʻele mai mo e ʻEiki. Ke ʻoua te mou mamahi ʻo hangē ko e kakai kehe, ʻa ia ʻoku ʻikai hanau ʻamanaki. Sio, tau mamahi, ka ʻoku ʻikai ke tau mamahi ʻo hangē ko e mamahi ʻa e kakai. Ko e fakakaukau hangē ko e fuʻu teunga ʻuli ʻa he taʻu ʻe taha. Tau fakamamahi tokua ko ʻetau tamai, pe ko ʻetau faʻē, ʻoku ou pehē, ko e ngaahi meʻa ko ē tautolu kau Kalisitiane, kapau ko hoʻo faʻē, pe ko hoʻo tamai naʻe mate ko e Kalisitiane, pea kiʻi pō ʻe 10, pe fiha, pea ke foki koe, koeʻuhi ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke tau tengihia tautolu hangē ko māmani. Hangē ko e kakai mole ʻenau ʻamanaki, ʻikai. Tau tengihia pē, moʻoni ʻoku tau ongoʻi siʻenau ʻalu. Ka ʻoku tau ʻilo te tau toe feʻiloaki pē, ko e potu ʻoku nau ʻalu ki ai ko e tānekinanga pē ia. Siʻi ngaahi kupu māvae he pekia. Ko ia, ko e fakamaʻumaʻuluta ia ʻe he ʻEiki hono siasi he fuʻu fakatanga naʻe tō. ʻIkai ngata pē heʻene hanga ʻo veteki kakai naʻa nau kītaki, naʻa nau ʻalu kinautolu ki he ngaahi kolo, koeʻuhi ko e fekau ʻa Sīsū, hiki mei he kolo ki he kolo, ʻalu ai koeʻuhi he vave pē ʻeku haʻu. ʻIkai ngata ai, Naʻe tuʻu leva e siasi ʻi Selusalema, fakamaʻumaʻuluta, fokotuʻu e kau ʻaposetolo, ko e tumuʻaki ia ʻe fai mei ai e fekau atu e kosipeli ki māmani kotoa pē. Taimi kotoa pē, taimi naʻe aʻu ai e kosipeli ki Samēlia, te tau sio ki ai he uike kahaʻu, naʻe ʻalu ʻa Pita mo Sione ki ai ʻo sio ki ai. Taimi naʻe aʻu ai e kosipeli ki ʻAniteoke, naʻe fekau ʻe he ʻaposetolo ʻa Panepasa ke ʻalu ke fakamaʻumaʻuluta ʻe he ʻEiki hono siasi ʻi he ngāue naʻe fai ko ē fakatanga. ʻA ia, ʻoku toki veteki e siasi ia he ʻaho ni hono tukuange ke hū mai e fakasōtoma mo e ngaahi mafai ʻo Sētane ʻo tuʻu ai. Ko hono ua, mālohi pē ala ia e mafai ʻo Sētane ki he siasi, kae hoko ia ko e mafolaʻanga ʻo e kosipeli ke ne veteange ʻa e kakai mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane. So, ko e hangē e ngāue ʻa Sētane hono fakatangaʻi e siasi ha tāona kita. Ko ʻene ala ko ē hono mafai ko ē ki he siasi ke ne hanga veuveu, ke ne hanga tāmateʻi, toho e kakai ki he pilīsone, meʻa naʻe fai ʻe Paula. Mafola e kosipeli, ʻalu e kosipeli ʻo veteange e kakai meia Sētane. Sio, ʻoku hoko ia ko e meʻa ke ne hanga fakavaivaiʻi e fuʻu ivi ʻo Sētane, ʻene ala mālohi ki he siasi. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku ou ako lahi mei he tohi ko ena Ngāue. Ko e ngāue kotoa pē ʻa e kovi mo Sētane mo e fili ʻoku fai ki he siasi, ʻoku hoko kotoa pē ia ko e tokoni ia ki he fakamoʻui ʻa e ʻOtua hono ʻave mei he siasi ki māmani. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku hanga ʻe Sētane ʻa hono tāmateʻi e siasi, he fakahū mai fakasōtoma mo e ngaahi tui fakamāmani lahi ko eni ʻoku hū mai ke ne hanga ʻo tāmateʻi e siasi, ne tāmateʻi he ʻoku ʻikai ke toe lava e siasi ai ke fai ʻene ngāue ko ē naʻe tonu ke ne fai. Ko ʻene ngāue naʻe tonu fai ke ne tuʻu he kosipeli, tuʻu he folofola. Koeʻuhi he lava pea tukuange ke nau ʻalu nautolu. Tuku e fuʻu siasi ʻi loto he ke nau nofo ai mo honau ngaahi fuʻu fale ʻo mate ka tau hū tautolu ki tuʻa e kakai ʻoku tau tui ki he kosipeli. ʻAlu tautolu he tau kītaki e kosipeli. ʻAlu tautolu ki he kolo hoko mai, ke fakatangaʻi, hiki mai ki he kolo hoko mai. Koeʻuhi tau ʻalu tautolu mo e kosipeli, sio ki he meʻa naʻa nau fai. Kakai ko ē naʻe vetekina naʻa nau ʻalu, malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. ʻAlu hifo ʻa Filipe, ko Filipe ko e ʻevangeliō ia. Talamai ʻe Paula, talaange ʻe Paula kia Tīmote, Tīmote, ko koe ko e ʻevangeliō ko ē ʻo e siasi, kātaki e ngaohikovia. Pea ke ʻai ke ke ʻatamai lelei he taimi kotoa pē. ʻOua te ke foʻi. ʻOua te ke fakakaukau ke ke hanga mimio e folofola, koeʻuhi ko e tafoki e kakai ia mei he folofola. Sio ko e meʻa ʻoku hoko he hotau ʻaho ni. Tafoki e kakai mei he folofola, kae ʻoua Tīmote te ke liliu ʻe koe e folofola. ʻOua te ke mimio, ʻoua te ke fakakaukau ke ke ʻai ke ke hanga ʻo leʻei e folofola ke ongo mālie ki he kakai kovi, ki he kakai taʻetui, ʻoua. Tuʻu maʻu pē e folofola, akonekina, valoki, fakatonutonu, fakaʻilo hala, ngaohia e kakai ke māʻoniʻoni. Ko e lakanga e fakaʻevangeliō ia, he ʻalu mo e folofola. Sio, ʻalu e folofola ia, ʻo ne hanga ʻo vetekina ʻa e kakai mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane. Ne fakamanatu mai kiate kitautolu e talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula, tohi ko ē mei Filipai, manatuʻi naʻe tohi eni lolotonga tuʻu pilīsone ʻi Loma, pea ko ʻene tohi naʻa ne pehē, ko e tokolahi ʻo e kāingalotu kuo langa hake ʻenau falala ki he ʻEiki ʻe hoku ngaahi haʻi. Sio, mālie e meʻa. Hoko e ngaahi haʻi ʻa e ʻaposetolo ko e meʻa ke langa hake ai ʻa e siʻi falala ʻa e ʻEiki, ʻa e siʻi falala ʻa e kakai ki he ʻEiki, he ngaahi haʻi ʻa e ʻaposetolo. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Ko e kovi ia ko ē, ko siʻono haʻi ʻa e ʻaposetolo, tuku pōpula, koeʻuhi pē ko ʻene malanga kia Sīsū. Hoko ia ko e meʻa ke langa hake ai ʻa e falala ʻa e kakai, ʻa e kakai ʻa e ʻEiki ki he ʻEiki. Pea kuo fakautuutu ai ʻenau toʻa ʻi he leaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua ʻo taʻemanavahē. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai, kāinga. Sio, fakakoloa ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Ne hanga ʻe ia ʻi he ngaahi tuku pilīsone mo e, sio, ko ʻeku vaivai foki e siasi, tau talanoa tautolu ko eni, ʻoku ʻikai ke kau ʻetau siasi, ko e meʻapango. Ko ʻetau Siasi Uēsiliana, fakatokanga maʻu pē au he lea. ʻAve ʻetau kakai tautolu ʻo akoʻi he ngaahi ʻapiako ko eni, nau tui ki he fakasōtoma, pea toki ʻomai ke nau ō mai ʻo ngāue ʻi Siaʻatoutai ke nau akoʻi ʻetau kau faifekau ki he kahaʻu. Pea ʻoku mou pehē te tau fēfē ai, kāinga? ʻIkai ko e taʻu pē, pe ʻoku lōloa e taʻu ʻe 20 mei heni, kuo ʻosi fakahū mai fakasōtoma ia ke tui ki ai hotau siasi ʻi Tonga. ʻOua te tau fakakaukau pē kitautolu ia ko e ngaahi meʻa ko eni ko e ngaahi meʻa ʻi muli. ʻOua. Ko e kau pīsope eni mo e kau palesiteni e ngaahi siasi fakasōtoma ʻoku nau ō mai ʻo kau he hilifaki nima ʻetau kau faifekau. ʻOsi mou sio he konifelenisi, ko nautolu ena ʻoku ʻoatu, nau kau he ʻoatu ʻo ala honau nima ʻuli, tapu mo e ʻOtua. Tau fakatapu ki he ʻOtua, ala honau nima ʻuli ʻo kau hono fakanofo e kau faifekau, pea ʻoku mou pehē fēfē ʻetau ngāue? ʻIkai, ko e taimi siʻi pē kuo tafoki mo hotau kakai ki he meʻa ko eni ʻoku tau sio ki ai ʻoku hoko ʻi māmani. ʻOua te tau nofonofo noa pē ʻo fakakaukau ʻe ʻikai. Ka mou sio ko e meʻa ko ē ʻa tautolu ke tau tuʻu. Ka hoko e meʻa pehē, tuku tautolu ʻo mavahe. Fanga siasi ke mate pē ia mo ʻene fakamāmani, mo ʻene fakaʻotua mate. Tuku tautolu ʻo mavahe hangē ko e kakai ko ē naʻa nau movete, ʻalu nautolu mei Selusalema, ʻalu nautolu ongoongo ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻalu ai ʻa Paula ʻo nofo pilīsone ʻi Loma, hoko ia ko e langa hake. Naʻa nau ō mei he folofola. ʻE hanga ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu e talanoa ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Fakamanatu mai ʻaposetolo ko Pita. Manatuʻi ʻene ʻalu ko ē ʻo ʻave ʻe he ʻOtua ko ē ki he fale ʻo Koliniusi, ʻene ʻalu ko ē ʻo malanga ʻaki e kosipeli, ko e fuofua ʻave e kosipeli ki he Senitaile. Naʻa ne ʻalu ʻo malanga ʻaki pea ne talaange leva kiate kinautolu e kāingalotu ʻo ne pehē, ko e ongoongo ʻo Sīsū mei Nāsaleti. Naʻe pani ia ʻe he ʻOtua ki he Laumālie Māʻoniʻoni mo e mafai ʻo e mana pea ʻalu atu ia mo ngāue ʻaonga, mo ne faitoʻo ʻa kinautolu fakapōpulaʻi ʻe he tēvolo. He naʻe kau maʻu pē mo ia ʻa e ʻOtua. Mou sio ki he ngāue naʻa ne fai. Ko ʻene ʻalu ko ē ʻa Sīsū, ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, ʻene fakamoʻui mahaki, ʻene kapusi tēvolo, ʻene fafanga e toko 5000, ko e ngaahi haʻi ʻa e tēvolo. Sio, ngaahi haʻi ʻa e tēvolo, hangē pē ko ʻetau fiekaia, ko e haʻi ʻa e tēvolo, ʻene haʻi kitautolu ki he meʻakai, ke tau fakakaukau ko e meʻa ia ʻoku tau fuʻu fiemaʻu, talamai ʻe he folofola ʻikai, ko e mā pē. Ka neongo ia naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fafanga hono kakai. Mahino ʻoku tokanga pē mo Sīsū ki heʻetau ngaahi meʻa fakasino. Kāinga, ʻoua te mou pehē ʻoku taʻetokanga e ʻEiki ki heʻetau ngaahi meʻa fakasino. ʻOku tokanga. Ko e kiʻi ngāue ko ena ʻoku fai, sēniti ʻoku maʻu ai, kole ki he ʻEiki ke ne ʻai ke feʻunga. He koeʻuhi kapau te ke havala koe ʻi hoʻo ngāue, heʻikai feʻunga e kiʻi sēniti. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ai ke maʻu ha sēniti feʻunga ʻi hoʻo ngāue, koeʻuhi ko e lahi hoʻo havala. Sio, ka ʻoku hāʻele mai e ʻEiki ʻo ne hanga ʻo vete ange, ko e meʻa naʻe hoko he ʻalu ʻa e kosipeli, ʻalu mo Filipe, ʻevangeliō ko eni mo e siʻi kakai naʻa nau ʻalu ʻo malanga ʻaki e folofola, naʻe hoko ʻo vete ange ai ʻe he kosipeli ʻa e kakai naʻe faʻahikehe ia. Sio, ne fakatauʻatāina kinautolu. ʻA e holi ki he paʻanga, manatuʻi e tangata, kiʻi tangata koloaʻia naʻe haʻu kia Sīsū, pea talaange ʻe Sīsū, ʻalu ʻo fakatau hoʻo koloa. Foaki ki he masiva pea ke haʻu ʻo muimui kiate au. Faingataʻa maʻu pē hū e koloaʻia ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou fakaʻamu maʻu pē ke, ia ke meʻa ni he ʻoku ʻi ai e kakai Kalisitiane koloaʻia ʻi māmani, pea ʻoku nau pehē ko ē kinautolu, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ʻoku faingataʻa e koloaʻia ke hū ki he puleʻanga, ʻoku ʻikai pē ʻoku faingataʻa ki he kakai kotoa pē. ʻIo, moʻoni, ka tautautefito ki he kakai koloaʻia. Tautautefito ki he koloaʻia, faingataʻa ke nau hū ki he moʻui taʻengata. Koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e meʻa ke nau falala ki ai, manatuʻi ko e paʻanga, ʻoku fakafōtunga he paʻanga e ngāue ʻa e ʻOtua ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku tau ala ʻotua ʻaki ai e paʻanga. Koeʻuhi ko e hanga he paʻanga ʻo fakaai ʻetau ngaahi fiemaʻu ko ē, ngaahi fiemaʻu ko ē, ngaahi meʻa naʻe totonu ke tau kole ki he ʻOtua ke ne hanga ʻo ʻomai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fakakaukau ki ai, lea ki ai ʻa Paula, ʻoua te mou ʻafungi, ʻa ia ko e faʻahinga ʻafungi ʻoku nofo he kakai tuʻumālie. Kae kehe, ko e meʻa ko ē naʻe hoko naʻe vete ange kinautolu. Pea nau haʻu leva e kakai, sio ko e meʻa naʻe manatuʻi, meʻa naʻa tau lau ki ai he vahe 5, naʻa nau hanga ʻo fakatau vahe 4, nau fakatau ʻenau meʻa kotoa pē, ʻo nau ʻomi e koloa ʻo ʻatu ki he kau ʻaposetolo. Sio, ne vete ange kinautolu mei he ngaahi fiemaʻu, mei he ngaahi holi ʻo e maama ko eni. Talanoa ko ē ʻa e tohi Hepelū ki he siʻi kau Kalisitiane ko ē naʻe fakatangaʻi, naʻe pehē, naʻa nau fiemālie pē ke tukuange ʻenau koloa ke fakaʻauha. Naʻe fakaʻauha honau fale, naʻe tutu honau fale, pea ʻi ai ʻenau ngaahi koloa. Koeʻuhi ko e ʻEiki naʻa nau pehē, ko ʻenau koloa, ko ʻenau koloa nautolu ko e koloa lahi hake ʻoku tānaki maʻanautolu ʻe he ʻEiki ʻi hēvani. Mou sio ki he, ko e tokolahi faʻahikehe, kakai naʻe faʻahikehe, naʻa nau haʻu ki tuʻa naʻe vete ange, sio, hoko he fuʻu fakatanga ko eni, vete ange kakai mei he faʻahikehe. Pea ko e poini fakaʻosi leva, ʻikai ke ngata pē ko e taimi ko ē ʻoku mālohi ai ko ē ala ʻa e tēvolo ia ki he siasi, fakamaʻumaʻuluta e siasi, mālohi ala ʻa e tēvolo ki he siasi, pea mafola ai e kosipeli ia. Ka ko e mālohi ko ē ʻa e ala ʻa Sētane ki he siasi, hoko ia ko e meʻa ke ʻave ai e fuʻu fiefia e kosipeli ʻo fakaʻinasi ai ʻa māmani. He talamai he veesi 8, pea naʻe hoko ki he kolo ko ia, ʻa ia ko Samēlia ia, ha fuʻu fiefia. Ko e talu pē eni ʻetau fanongo ʻi Samēlia, he talanoa ʻa Sīsū ko ē mo e fefine Samēlia, fefine feʻauaki ko ē ʻi Samēlia, he veʻe vai keli ʻo Sēkope. Pea ʻalu e fefine ʻo uki mai e kolo, nau ō mai ʻo mamata ki he ʻEiki, pea naʻa nau tui ki he ʻEiki, ko e toki toe hoko mai eni e fuʻu fiefia ko ia, ʻi he fuʻu fakatanga lahi naʻe fai ʻe Sētane ʻi Selusalema. ʻAlu ai e fiefia ia. Sio, ka ko e fiefia ko eni kāinga, ko e fiefia ia ʻoku kumi ki ai ʻa māmani. Ko e ʻilo pē ko e ngaahi pō Tokonaki, ko e ngaahi pō ʻalu ki he fale fakafiefia. Ko e ʻuhinga ʻoku hoko e feʻauaki ʻetau fānau mo e konā, ko e faitoʻo konatapu. Ko hono ʻuhinga pē ʻoku ke ngāueʻaki e faitoʻo konatapu ke kumi koe ki he fiefia ʻe ʻikai maʻu ia ʻi he faitoʻo konatapu. Ko Sīsū te ne ʻatu e fiefia ko ia kiate koe. Ka ko e kumi koe ki he faitoʻo konatapu, ʻe hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo fakaʻauha koe. ʻE hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo fakamaaʻi koe, fakangalivaleʻi koe. Sio, ʻe hanga ʻe he meʻa ko ia ʻo ʻave koe ki pilīsone. Mole ai ho taimi ia, mamaʻo mei ho fāmili. Sio, lahi e ngaahi kovi ʻe fai, koeʻuhi ko hoʻo kumi ʻau ki he fiefia he meʻa he ʻikai te ne ʻoatu, te ne fakapōpulaʻi koe pea ne fakaʻauha koe. Ngaahi meʻa hangē ko e kava mālohi, hangē ko e faitoʻo konatapu, hangē ko e feʻauaki, kumi ni ki he feʻauaki, maumau ai e ngaahi nofo mali, maumauʻi e siʻi moʻui e kakai fefine. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku maumau, koeʻuhi ko ʻetau kumi ʻatautolu ki he fiefia, ko e fiefia ʻe ʻomai ʻe he kosipeli. Ko e sio ki he anga e fakafiefia e kosipeli. Ko e hā e kosipeli ʻe ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau? Hangē ko e lau ko ia ʻa Paula. Fiemālie pē au ia he meʻa ʻoku ou maʻu, he ʻoku ou ʻilo ʻe feʻunga pē ia maʻaku. Mou ʻilo ko e taha ia ko e palopalema ko Tēvita ko ē heʻene feʻauaki ko ē mo Patisepa, naʻe talaange ʻe he ʻOtua, naʻa ku ʻatu e meʻa kia koe, pea naʻe tonu ke ke feʻunga pē ai. Ka ke toe ʻalu koe ʻo ala ki he kiʻi sipi ʻe taha ko ē ʻa e siʻo kaungāʻapi masiva ko eni ko ʻUlaia. ʻA ia, ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, naʻa mo e ngaahi mamahi, ʻoku taau ke tau ongoʻi fiemālie pē he ʻoku kau ai pē ʻOtua he ngaahi mamahi. Kau ʻi hono fiefia, pea ʻoku ne ʻomai e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu, ke fakaʻākiʻaki kitautolu mei heʻetau mohe, fakafoki kitautolu ki he ʻEiki. He ko hono pangofo ʻoku toe ngāue pē mo Sētane ia ai, ke ne fakakuihi kitautolu, takiheeʻi kitautolu ki he ngaahi meʻa ko ē te ne hanga fakaʻauha ʻetau ngaahi moʻui. Naʻe hoko ki he fuʻu koloa ha fiefia. Ka mou ʻilo e fiefia ko eni, ko e fiefia ia ʻoku kamata pē ia ʻi he nofo, ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane. He koeʻuhi ko e moʻui ʻa e Kalisitiane ko e moʻui ʻa e kakai fiefia. Ko hono ʻuhinga he ʻoku fakafiemālieʻi kitautolu ʻe he ʻOtua e meʻa. Pea ko e Kalisitiane koe, ka ʻoku ʻikai ke ke ongoʻi fiefia koe he ngaahi meʻa ʻoku ke ʻatu. Hoko e ngaahi mahaki fakamate hangē ko e kanisā, hangē ko e maumau hoʻo nofo mali, pe ko e mau mole hoʻo ngāue, hoko e ngaahi meʻa ke fakamamahiʻi koe. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki kiate koe, koeʻuhi naʻa ke ʻotua ʻaki koe e ngaahi meʻa ko ē. Ko hono ʻuhinga ʻoku ke mamahi he ngaahi meʻa ko ia. Ko e toʻo ko ē e ngaahi meʻa ko ē mei he moʻui ʻoku ke mamahi, koeʻuhi naʻa ke ʻotua ʻaki koe hoʻo kiʻi ngāue, ʻotua ʻaki hoʻo fānau, ʻotua ʻaki hoʻo mali, ʻotua ʻaki hoʻo koloa, ʻotua ʻaki hoʻo paʻanga, ʻotua ʻaki e ngaahi faingamālie, ko hono ʻuhinga ʻoku fakamamahi kiate koe e ngaahi meʻa, he naʻa ke ʻaitoli ʻaki koe e ngaahi meʻa ko ia. Sio, naʻe hoko ha fuʻu fiefia. Ko e mou sio ko e fiefia ko eni, nofo pē mo e Kalisitiane. Pehē ʻe Paula, ko kinautolu, ko mautolu, ʻoku mau hoko ko e, ʻoku mau loloto he mamahi. Ka ʻoku mau fiefia maʻu ai pē. 2 Kolinitō vahe 6 veesi 10. ʻOku lau ko e kau masiva, ka ʻoku mau fakakoloa ha tokolahi. Ko e kau taʻemaʻu ha meʻa ʻosi, ʻoku mau maʻu e meʻa kotoa pē, koeʻuhi kuo ʻosi hanga. Manatuʻi ko Kalaisi ʻoku haʻana e meʻa kotoa pē. Pea ko e momeniti hono ohi koe ki he fāmili ʻo Kalaisi, hangē hano ohi koe ki he fāmili ʻo Elon Musk pe ko hai. Kuo hoko leva koe ko e tangata tuʻumālie, kuo ʻoʻou e meʻa kotoa pē ʻoku ʻa Kalaisi. ʻIkai ngata ai, ʻoku talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5 ʻa e fiefia ʻa e Kalisitiane. ʻO aʻu ki heʻetau ngaahi mamahi, vikiviki foki heʻetau ngaahi mamahi. Koeʻuhi ʻoku tau ʻilo ʻoku tupu ai e kātaki, tupu ai e lava e ʻahiʻahi, tupu ai e fakatuʻamelie, pea talamai ʻe Paula, he ko hono ʻuhinga he ʻoku tau malingi mai e ʻofa ʻa e ʻOtua ki hotau loto. He Laumālie Māʻoniʻoni, tau vikiviki heʻetau ngaahi mamahi. Pea ke ʻilo e meʻa ʻoku fakahāʻanga ko ē ʻetau ngaahi mamahi, ʻetau fiefia, fakamolemole. Fakahāʻanga ʻetau fiefia heʻetau faʻa lotu. Sio lau ʻa Paula ko ē ʻi Filipai vahe 4 veesi 4 ki he 6, mou fiefia. ʻOku mou anga naʻa taʻe te mou haʻaki ʻeke hoʻomou ngaahi meʻa. Tuku ke hā ki he kakai fulipē ʻoku tuʻunuku mai ki. Neongo pe ko e hā e meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua ʻi hoʻomou ngaahi kole, lotu mo e, ko e fiefia Kalisitiane. Koeʻuhi ko hono ʻOtua, ko ʻene Tamai ʻoku ne tokangaʻi ia mei heʻene meʻakai, mei heʻene meʻainu, mo hono vala, ʻoku tokangaʻi ia ʻe heʻene Tamai ʻoku ʻi hēvani. Folofola pē ʻa Sīsū, ko ʻetau loto moʻua ke. Ko e kakai fiefia taha kitautolu mo e ʻunivēsi, koeʻuhi ʻoku ʻi ai hotau ʻOtua ʻotautolu ʻoku tau ʻilo. Naʻa mo hotau ngaahi fakatangaʻi, talamai kuo ne ʻosi lau fakalautelau hotau tuʻoni louʻulu kotoa pē. Ko e hā e meʻa te tau manavahē ai, ngaahi lau kovi, mo e ngaahi tala tukuloi ʻoku fai ʻe he kakai kiate kitautolu. Koeʻuhi he ʻoku tokangaʻi ʻe he ʻOtua ia kitautolu. Fiefia maʻu ai pē, lotu taʻetuku. Sio, 1 Tesalonaika vahe 5 veesi 16 ki he 18. Ko e fiefia ʻa e Kalisitiane, fakahā ʻi heʻene lotu. ʻE ʻOtua, ʻoku pehē ʻemau moʻui. ʻOku mau ʻilo ko e taimi kuo ala mālohi mai ʻa Sētane ki he siasi, meʻapango ko e ʻaho ni ia, kuo tukuange ʻe he siasi ʻa Sētane ke hū mai ʻo fokotuʻu hono taloni ʻi loto siasi, ʻo tali ai e fakasōtoma, feʻauaki, faʻa konā, mo e ngaahi angaʻuli kehekehe, kuo hū mai e fua e kakano ia, mānumanu mo e ngaahi meʻa kehekehe, ʻo nofo ʻi he loto fale ʻo e siasi. Mau kole ʻOtua Māfimafi, Ke hanga muʻa ʻe koe ʻo tokoniʻi kimautolu, ke mau tuʻu maʻu, kītaki pē kimautolu ʻe he folofola, he ko e meʻa ʻe fakamaʻumaʻuluta ʻe he ʻAfiona ʻemau moʻui he ngaahi fakatanga. ʻE veteki kimautolu, ʻave mo e folofola ʻa e ʻAfiona ke veteange e kakai meia Sētane. Pea ʻikai ngata ko ia, ke ngata ʻoku ʻomi fiefia e kosipeli kiate kimautolu mo e kakai kotoa pē, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni ʻi he fakaʻatā e polokalama ni, fakafaingamālie. ʻIkai ngata ai, ʻoku ou fakamanatu atu ʻetau ʻōlita fakafāmili ʻi he efiafi kotoa pē, ʻi he efiafi mo e pongipongi. Tānaki mai e kiʻi fānau mo e makapuna, lau e folofola, pea mou lotu kotoa ke nau manatuʻi e ʻOtua ʻo ʻapasia ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi angahala he moʻui, vete leva ki he ʻOtua lolotonga ʻoku kei faingamālie. Lau e vahe 4 ʻo e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, koeʻuhi ke ke ʻosiki e folofola hoʻo lau, ke ke ʻilo lahi ange ki he ʻOtua ʻoku tau tui ki ai, koeʻuhi ke ke ʻofa ki he ʻOtua ko ia, ke falala kiate ia, pea ke ʻofa ki ai ʻo tauhi ʻene ngaahi fekau. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.